Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi amma ba'd. Ipinajaina assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nanatika insha Allah miaraka amin'ny mpaminany sallallahu alayhi wa sallam. Ahoana fomba ny mpaminany sallallahu alayhi wa sallam manoloana zany zaza. Mpaminany sallallahu alayhi wa sallam anisan'ny tia zaza ary manao tsara am'le nino am zaza zany. Io fomba mpaminany sallallahu alayhi wa sallam. Anisan'ny fomba mpaminany sallallahu alayhi wa sallam izany tia manonoka zany zaza. Io andraiky navy sahabi io. Olo anankiray baka ambanivolo zany navy tamin'ny mpaminany sallallahu alayhi wa sallam nilaza hoe ya Rasulullah, moa anao ma tia manonoka zaza? Nambara mpaminany sallallahu alayhi wa sallam nam ya tiako raha zay. Nambara ny arabi io hoe zay aminay agny zay tsy tia manonoka zaza zay, tsy fataonay zay. Mpaminany sallallahu alayhi wa sallam laza tamindreo hoe ahoana ataoko andena ampanareo raha ohatsy fa nadosiny Allah subhanahu wa ta'ala aminareo zany le hinakinika karaha zay, ka koa ataoko andena ampanareo hinakinika tamy zaza fa tsy aminareo, ka koa zany afako manampanareo. Io nisan'ny nino fomba ny mpaminany sallallahu alayhi wa sallam tia manonoka zany zaza zany. Ay mpaminany sallallahu alayhi wa sallam izy zany tia mikidikidy miaraka amitsaiky, tia mikidikidy sady misy le tsaiky zany indrony babiny andesy, iny isan'ny fomba anazy. Nambany Anas ibn Malik radiyallahu anhum fa hoe andraiky zany izy tamitsano mpaminany sallallahu alayhi wa sallam za mahita izy manao kaya cheval, ahitako amizay Hassan ndraiky Hussein radiyallahu anhum ro mikidikidy miaraka aminazy, ro manonga ambony taezanazy, mitokitokiky miaraka aminazy. Zava mpaminany sallallahu alayhi wa sallam, io fomba anazy. Nambany Abdullah ibn Abbas anisan'ny fomba mpaminany sallallahu alayhi wa sallam izy nino zay arantiny zay, le zay arantiny mpanaoviny lakosy zany zay milomay zany mandeha jusqu'à aminazy, zay avanaloana aminazy tolotolo aminaby. Zava izy mikidikidy miaraka amitsaiky jusqu'à ta mpaminany sallallahu alayhi wa sallam izy mikidikidy amitsaiky, misy le angalana rano amy tanazy topitopena amitsaiky aby. Dikan'izany atsika nino mila mikidikidy, mila misoma miaraka amy zanakatsika, mangala fotoana fa tsy hoe zaho occupé mangala fotoana takely aza. Atsika mba miaraka mipetsaka amy zanakatsika, miaraka mikidikidy miaraka andreo, miaraka misoma miaraka amindreo zany. Io nisan'ny nino fomba ny mpaminany sallallahu alayhi wa sallam. Anisan'ny fomba ny mpaminany sallallahu alayhi wa sallam le izy mandeha masjid, mandeha masjid zany izy andesiny zafinazy antsoina hoe Humama. Io andesy le izy fandesy naty masjid misy le zambelina ambany hoe tsy haiky mandeha, etsika tsy haiky jiaby. Le mpaminany sallallahu alayhi wa sallam any sujud tsy haiky manonga amin'ino, manonga amy taezanazy ao. Zava le tsy haiky manonga amy taezanazy ao sahaby tafara tato io nasolana ka tamin'ny mpaminany sallallahu alayhi wa sallam. Zavan'io mpaminany sallallahu alayhi wa sallam tsy mety mitsanga baka amy sujud. Io vola tsofo mpaminany sallallahu alayhi wa sallam fanate ka hela izy amy sujud. Le mpaminany sallallahu alayhi wa sallam bako nitsanga vita salaminazy izy nazava tamindreo sahaba hoe hainao va nampelaza tamy sujud tao igny? Tsy ino fa le zafiko Humama izy nonga tabon'ino, tabon'ny taezanaka. Alako zany tsofo za mitsanga zany izy lino lavo izy voatera tsy maintsy nijanony zany tamy sujud hela. Zava hinakinika ny mpaminany sallallahu alayhi wa sallam amitsaiky. Io mpaminany sallallahu alayhi. Atana ambandro sahaba le havy solatil fajr, izy tia mamaky sura lava amy solatil fajr, fa le izy mariny tsaiky mitomany sura anazy ataony fokofoko. Zava fitiavany mpaminany sallallahu alayhi wa sallam tsaiky. Anisan'ny fomba ataony koa le izy avy Madina, izy mandefa salam vanalohany amle tsaiky amy zaza zany, izy mandefa salam vanalohany boko izy misafisafy lohandreo, mampianatra tsaiky hoe savy éducation zay ampianariny tsaiky zany hoe anareo mila mahay fa salamu alaikum tokony atao, zaza jiaby nino tokony miaraka zay. Zay nisan'ny fomba ny mpaminany sallallahu alayhi wa sallam. Andraiky navy nisy vehivavy zany izy mikaiky zanany hoe avia tsy haiky tsy nety navy, avia tsy haiky tsy nety navy, jusqu'à ta zany nambany avia fa misy raha miako anao ato, avia etsika jiaby tsy haiky koma ino misy raha ato niany izy fa milomay. Mpaminany sallallahu alayhi wa sallam niza vehivavy izy nametsika fanontaniana hoe moa ve misy raha marina mezanao tsy haiko sa tsisy. Nambara vehivavy ya Rasulallah
misrato tamra. Paminany sallallahu alayhi wa sallam laza fa ohatsy tsy nisy raha tam tanao atao, anao fa nino navandy. Atatsaiky aza. Paminany sallallahu alayhi wa sallam nampitany kaza mavandy. Firy amitsika magnano karaha zeny anty. Anao zanako ameko karaha zeny boko. Anao to karaha zeny boko. Firy amitsika zany magnano karaha zeny boko nino tsy amezana aby zavatra jiaby zay. Ke tsika zany nino mila mitandriny aminay karaha zay. Io nisan'ny fomba ny Paminany sallallahu alayhi wa sallam. Aina mba sahaba Paminany sallallahu alayhi wa sallam izy tsara namoboko zaza zany tamy fiainanazy. Fatsika niany mangalaky be mahashesheka nino Paminany sallallahu alayhi wa sallam tsara namoboko zaza. Izy tany hadith anakay mambara fa ohatsy zany kanao saitan ranozy magnano sola. Ohatsy tsy naefa 10 ans totsika 10 ans mbola tsy magnano sola popoanao izy. Le popone to tsy hoe ngalaky be fa anao zany juste mila mahamba azy fa ataonao tsy mety tanao mangala éponge zany amangoanao zany mafany mahay hoe ataonty tsy tsara. Zeny isan'ny fomba Paminany sallallahu alayhi wa sallam. Ay Paminany sallallahu alayhi wa sallam izy mangala tanazy, izy mangala tanazy mandoa zany boko izy miteny أعوذكما بكلمات الله التامات من كل شيطان وهمة ومن كل عين لامة. زينولنا الدوازان بقى Paminany sallallahu alayhi wa sallam zana zani aovin Allah subhanahu wa ta'ala min jinn wa zani tseki aminy zana zany amizafin zany. Ka io zany zavatra tokony ataotsika zany amizavatra zay. Ke atsika zany tokony miezaka manahika sunnany Paminany sallallahu alayhi wa sallam amin'ny fitiavana tsaiky zany, amin'ny fitiavana zaza zany tokony izahatsika. Ahoana ataotsika ke miteny fankatia Allah subhanahu wa ta'ala dia tsy anahika nino sunnany Paminany sallallahu alayhi wa sallam. Dia ohatsy tsika jiaby zany amle hoe fanarana sunnany Paminany sallallahu alayhi wa sallam zany mila fatsika ka fanana ibada, fanisana ibada zany fanaovantsika geste jiaby zany aminino amizanakatsika na mitsaiky hafa. Fa zany tsy mahambaratsika hoe fa hoe io fo zany toetran'ny Paminany sallallahu alayhi wa sallam amizaza. Marobe toetran'ny Paminany sallallahu alayhi wa sallam amizaza fa io zany exemple zay nalaitsika atao zany. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. يا الله ماين أين أوزاني سنني Paminany sallallahu alayhi wa sallam. Aina uzani Paminany sallallahu alayhi wa sallam. Dekaza andawa tsikanayka Paminany sallallahu alayhi wa sallam amtechnazan amma naykandai. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.